Morning ndine Jack. Ine nkhani ya Starlet Mangi wa ku Kenya yachitika pa 3 January ndi ikupanga trend ku Kenya panopo. De zomwe zachitika ndi izi. Starlet anali ndi zaka 26 amakhala ku Kenya ndi wa ku Kenya komweko. Nde anali socialite. I don't know kuti tikati socialite anthu ochuka ama social media. Osati iya mamuti Instagram model. Anali ndi following yambiri pa Instagram. Nde amaposita zinthu pamenepo life yabwino, life yopepa janjani. Nde anapezeka kuti ku apartment building iyi kunaimbidwa phone ku polisi kunena kuti apeza munthu wokufa. Apolisi atapita anakampeza kuti anali Starlet yo amene wamali wafa koma atabaidwa ndi mpeni. Apartment yonse itadzaza magazi. Anapeza ko zishango, anapeza ku test kit ya HIV. Nditi zinthu tina zovala zake zitango taika zili mbwe palipose. Iye anali ali mali stage. Ndapolisi anapita kwa management ya ama apartment yo kunena kuti muli ndi CCTV tione kuti munthu uyu wabwera liti ndipo anabwera ndi ndani. Ndi anapereka di CCTV mpamene akuoneka Starlet ucha kubwera mena amazalowa anali ndi munthu wamuna Zibambo ucho. Analowa naye limodzi mulungu muja. 2 hours later Zibambo ucha anatuluka moyeka koma amatuluka akupinchama, amaenda akupinchama kutuluka mu building muja. Ndipo anampanga identify kuti ndi munthu zinake John Mutari. Anamusaka anakampeza ku chipatala kwa malandi ya treatment chifukwa chinaiso anabaidwa ndi mpeni. Ndatamufusa ananena kuti ndi iyeyo di anali ndi Starlet ucha. Starlet osati Scarlet, anali ndi Starlet ucha koma akuti amamenyana. Starlet yo ndi amene anambaya iyeyo ndiye awambwezera kumbaya Starlet yo for self defense. Koma Starlet anabaidwa kambirimbiri multiple stab wounds. Apolisi basi no madikirira kuti afufuze bwino tinakazi munthu ati naiso wabaidwa akunena kuti ndi self defense. Inatuluka pa news Nkhaniyo. It was ma news outlets ambirimbiri pa TV ku Kenya. Nde atangotero kunapeza kuti azimayi ena ayamba kuimba phone ku polisi kunena kuti actually mamuna amene tikumudziwa ineso anandipanga chipongwe. Apolisi waitanisa azimayi acho osiyana kuma afusa kuti chinachitika njani. Aliyense nkhani yake yofanana kunena kuti munthu uyu anandipeza pa social media ndi maposta zanga ndi mapanga zanga anamba ndipanga ma message pa social media kuti andi kumusangalasa chani anthu achangu maonesa di ma message yawo. Kenako anamba kwatumizako kandalama pang'ono kuntumizaso mkazi ucha kandalama pang'ono. Kenako date kumane John ucha anabuka malo kazi apartment yolingana osati yomweyo koma yofanana ndiyo mwe anapita ndi Starlet ucha. Akatero unsikana ucha apita iye sakhala komweko akumana kumeneko akuti azimayi acha zomwe kuti anabweresa test kit zoyezesera HIV mpangisa nsikana ucha kuti aziyeze asanapange kalikosi komanso ali ndi zishango. After pamenepo amba kummenya nsikana ucha kunena kuti ndifuna ndipase ndalama zonse zomwe uli nazo ukuoneka kuti uli ndi ndalama malinga ndi mmene wamuonera pa social media pacha. Munthu akati ndilibe ndalama atenda apa kumpanga tocha amakhala kuti watenga dzingwe awamangirira dzingwe atali ndi zikhadabo zitali azaleza ndi zikhadabo zija akhika pakosi kummenya kuti ngati ulibe ndalamazo uyimbira fona abale ako ozonena kuti wamangidwa kufuna ndalama za belo akutumizire pompano unena china chilichonse bora ndipase ndalamazo. Azimayi alinda amachita mantha kuti tikapanda panga zimene apanga munthu yatitani adipha. Ndapeza kadi kuti akutana kuimbira phone kwa azibale yawo. Adama apanga force kuti alpange achitenta password mu phone akalowa mu phone mucha alowe muche naziona mu account mwa mu bank kuti muli ndalama zingati. Ngati muli ndalama azipanga transfer ku bank yake. Kwabira nkomweko akatera wamenya nkwasiya basi azinyamuka azipita. Ndi azimayi follow osanena nkhani yofanana. Komano this time zikusonyeza apolisi akuona ngati kuti amafuna kumpanga Starlet yo zomwezo kuti wangompeza pa social media kumpanga message ati kuntumizako kandalama pang'ono wakomedwa kunena kuti ndapeza mamuna wa ndalama sakumudziwa koma wapita kwakumana naye ku apartment kuti akagona komweko kaya zinali transaction yokhala ngati yolipirana kaya sizo zikotana kuizana zotani koma kumene koko akuganizira kunena kuti anampanga zomwezo kuti akumpanga force kunena kuti ndipase ndalama zonse zomwe uli nazo. Apo bi uwauze abale ako atipase nkwamba so kumutani kumpanga tocha kumuzunza koma akukhulupirira kuti Starlet sana zisekerete zimenezo zoyi kunena kuti nayeso anadzuka pamene kunkwamba kumubwezera kumenya napo nkona mapeto ake uyo anatenga mpeni kuti abayana
koma somehow fayo di winayo nzibampoyo analowa mphamvu posa Starlet ngona mbaya baya akuti khanga tola namusiya ndithu wa moyo nkumutsekera momwemo koma atamubaya baya ndi wataya magazi kwambiri nkutani ndikumwalira. Nde apolisi so akuganiza kuti ali chikhulupiriro choti munthu ndi serial killer chifukwa kukhulupirira kuti zikhozo kuti ndi azimayi angapo amene anapeza kuti munjira yomweyo anapeza anawapha koma sawa palibe CCTV mwina basa azimayi achongopezeka kuti wapezeka mulumu ataphedwa kaya anthu adziti amakapanga kuti anaphedwa sitizota namphandani koma ali iyeyo koma this time wagwidwa chifukwa cha CCTV and iyeyo John yo adamufusa kuchipata wanena kuti anayi chibwezi yanga Starlet yo takhala pa chibwezi kwa zaka ziwiri na abale ko sa Starlet ndazinzake kumwa unena kuti nzabodza siti kumuziwa sana sitinamumvepo ndipo sana nchulepo kuti olaka nakhala chibwezi 2 years akaleka kuuza nzake nde akadafufuzabe nkhani yo sinathe koma ndi nkhani yonena kuti ndi nkhani yayikulu ku Kenya panopo komanso it just goes back to nkhani zomwe zijati manena zijaiti kunena kuti be careful pa social media, be careful anthu amene mukumana nawo sadziwa zina ziyamakamba zakunja zakutali koma apa ndi pa Kenya pompa munthu wa pa Kenya atu akupanga zimenezo zakuchita nkhaza azimayi akwatani akwabera ndrama osakumana ndi munthu osamudziwa mpaka na rumu you never know kuti akutadzitha bwanji enawo anachokapo ndi dzipshera nkulandidwa ndrama nkumaopsezedwa enaso amandi akalanda ndrama choncho akabera ndrama zikamuthera amayimbira sofoni kuna kuti ndine ndikuziwa kumene umakhala ukapanda ndi basaso ndrama zina basa anthu nokumakhala kapolo wake tiye tizipitiriza kusamalite sukuli bwinoyi anthu they're doing anything for money masiku ano so nimangofuna kuchita share nkhani imeneyo nde zikomo kwambiri.